Bisgedi? Ie, bisgedi dates, wel datus a caramel yw'r rhain. Felly maen nhw'n swno'n ddrwg, ond maen nhw'n wythau iach yn y bod. Doch glywed. So ni'n mynd i ddechrau gyda datus. O'n i'n meddwl i rhywbeth gyda datus, achos, wel, sa'n mod os i chi cael datus dros Nadolig, ond wy'n dwlu ar y medjwl, y datus yn fresh yn. A gallech chi, os oes rhai o'r un dych chi ar ôl ar yna Nadolig, gallwch chi ddefnyddio rhain, neu a yna gyd sy'n eisiau gwneud yw tynnu'r garreg mas yn rwydd iawn. Pryd maen nhw'n fresh, maen nhw'n feddal nes, a yna gyd sy'n eisiau gwneud. Neu gallwch chi brynu rai wedi sychu fel fi wedi gwneud fan hyn, mae eisiau 350 gram, a wedyn ni just torri nhw weddol fras. Maen nhw eitha gwydn i dorri, felly mae eisiau cyllell gofinio gyda chi. A be ni'n mynd i wneud yw debyg iawn i pwdin sticky toffee. Ni'n mynd i doddi'r y datus gyda 125 gram o fenyn a 85 gram o siwgr muscovado. Felly mae'r un ai gyd mewn y sos. Mae'n reseit rwydd iawn. Beth sydd eisiau ni wneud nawr yn amlwg yw gadael y menyn i doddi, a wedyn mae'r siwgr hefyd yn toddi gyda'r menyn, creu fatha caramel, a mae'r holl datus yn y dyty. So mae llai o siwgr yn hwn, achos mae datus i hunan yn felys. Maen nhw'n naturiol yn felys, y siwgr naturiol. Felly mae dy fi, mae eisiau rhyw 10 munud o hwnna. Wedi wneud un fel hyn. O, mae'n cael trwchus. Mae fe'n drwchus ac yn dywyll iawn. Ni'n gwybod sy'n gweld hwnna. Ond mae fe'n rili dywyll, yn yw e, ac yn gyfoethog iawn. Nawr, at hwnna, ni'n mynd i ychwanegu 1 llwy de o bicarbonate, soda. Nawr, reswm i'n ychwanegu at hwn yn hytrach na'r blawd yw, mae fe'n help i feddalu'r datus, ac yn amlwg fydd yn helpu godi'r y bisgien, achos sy'n byd arall gyda fe i godi. Achos byddai'n defnyddio, ni'n glirio lan munud, blawd cyflawn, a pan ni'n gweud bydd iach, felly lot o ffeibr, 150 gram. Mae hwn yn digwydd bod yn blawd spelt cyflawn, neu llwch chi ddefnyddio un cyflawn, neu llwch chi ddefnyddio blawd plaen, be bynnag sydd gyda chi yn y pantry. 150 gram o hwnna, a wedyn ni ceirch, fel ceirch uwd, 70 gram o'r hynna. Mae bach o elfen, falle rhywbeth o flapjack fan hyn. Wel, ti'n bach, ie. A wedyn ni 1 llwy de o cinnamon. Felly, just mater o gymysgu'r cynwysion sych dy gilydd. A sy'n eisiau peiriant, ti'n byd arbennig i wneud hwn. Just bowlen. Wedyn ni, mae eisiau 1 wy, yn amlwg mae eisiau rhywbeth i lynu popeth at ei gilydd. 1 wy mawr. Eto, mae rhain yn gynwysion falle, nes i gyda ni yn y cwpwr, falle datus ar ôl Nadolig, mae yna wastad geirch yn y cwpwr, mae yna bethau fel hyn gyda ni yn oes sy'n helpu. Yn hollol, sy'n byd anghyffredin gyda ni fan hyn. A wi wedi wneud y reseityn gyda sultanas a raisins hefyd. Dwi ddim cweit rhywun peth, achos dwi ddim yn toddi lawr, maen nhw'n aros yn ffrwyth. Ond mae e'n gweithio os nagos dates gyda chi. Dwi'n mynd i gyfaddo rhywbeth nerys. Surprise, surprise, dwi ddim yn fan o datus, dates. Ond dwi'n edrych ymlaen i drio'r un yma. Wyt ti? Dwi'n trio rhywbeth newydd. Bob tro ar ddyn i dy gwyn ar ran, pan mae coginio'r ffnamdau. Wyd deg i ti. Ti'n wastad dda gwerthu, wastad edrych yn hyfryd. Ie. Wel, ni'n trial yn galed i berswadio. Sy'n y pudding fel maen nhw'n dweud, sy'n yn llythrenol. Ie, hollol. Reit, felly mae'r wy yn mynd mewn. Sori, fi wedi ychwanegu 1 llwy de o rhin vanilla. At hwnna hefyd. Sym lai chi'n neud na. A wedyn ni, just mater o gymysgu, rhoi'r gymysgedd yna mewn. Falle newn ni, sori, fi'n just cadw llygad o hwnna. Ie, dylech chi adael e oeri tyma bach. Cyn bych yn ychwanegu fe at yr wy, achos yn amlwg so chi moyn coginio'r wy, cyn byddai'n gael ei goginio yn y ffwrn. A just mater wedyn ni o fôn braich a cymysgu popeth y gilydd. A wedyn ni bod y gymysgedd oedd chi wedi gwneud dechrau neu gynnau yn dechrau toddi nawr, yn dweud? Chi wedi clywed yna yn toddi. Ie, na i just tipo fe fyna. Mae'r menyn yn dechrau toddi. Dwi ddim wedi cymryd rhy hir, ydw e? Na, dwi ddim yn cymryd rhy hir. Byddwn ni roi fe'r gwres isel nawr am rhyw 10 munud tan bod y datus yn meddalu. Na'r unig gam sy'n eisiau gwneud fyna mewn ffordd. Reit, felly mae'n dod at ei gilydd, mae'n mynd i fod eitha stiff, achos ni ddim yn rolio fe mas, ond i ni jyst yn rhoi llwyddiau o hwn. Bôn braich. Ie, bôn braich sy'n eisiau, na fe. Mae gyd wedi dod at ei gilydd.
Wedyn ni, mi eisiau rhannu fe wedyn ni I 12. Dyle hwn wneud 12, felly fi jyst yn defnyddio, mae sgwp I fan ia'n handi ar gyfer y darn hyn. Neu jyst llwy fawr. Mi eisiau rhyw 2 lwy fwrdd arnoch chi ar gyfer pob bisgien. Mae'r tynnu'n bach yn fach. Maen nhw yn mynd I wasgaru, tyma bach wrth goginio, ond dim ond rhyw 12 munud sy'n eisiau nhw'n goginio. Yna cwbl? Ie, sy'n eisiau lot o amser o gwbl. A wedyn ni, allwch chi rewi nhw, fi wedi rewi batch, a neu allwch chi, chymod, maen nhw cadw yn y tin am wythnos. Ond ni'n meddwl bod nhw'n handi mewn bocsys bwyd hefyd. A chi'n gwybod bod ffeibr yna nhw, achos mae ceirch yna nhw, a mae'r blawd cyflawn yna hefyd. Gre. Na ni. Lyflu, diolch yn fawr. Na fe. Gael blas. Mae jyst eisiau rhoi y fflatno nhw bach. Maen nhw'n eitha meddal ti fewn ar. Maen nhw'n edrych yn galed I fita, ond dyn nhw ddim... Ond dyn nhw ddim. Mae datis yn cadw nhw'n feddal. Ni gael blas. Come on, Iris. Mae'n rhi. Alright. Hyfryd. Diolch yn fawr iawn, Iris. Diolch yn fawr iawn.